Isor laga kotha ekta hoile bi koi dibole din bhal ani dia karne bishi khushi pai kena etu message loi kena ahi ase. Kiman jon pra ami laga notun video te sai ase, apni khan sob ke Isor laga morom salam etu janai di ase. Last tak skip nokori kena sabi de koi kena ami janai di ase. Aro apni khan hodai support kura nishina ami laga kotha, Isor laga kotha etu khushi paise koile toh like, share kuri dibi, comments kuri dibi koi kena etu janai di ase. Aro subscribe nokori kena thakise koile apni khan pra moi ke, moi laga video te subscribe kuri dibi de koi kena moi etu first te apni khan ke etu request kuri di ase. A gift of another year ena koi kena moi message ekta anibole moi laga mon te eneka kotha kuria karne moi etu video loi kena ahi ase, etu message loi kena ahi ase. Etu ketia ami khan pra sabo, aji ami khan ke din bhal di ase, aro kali ki hobo ami khan pra najane. Etu karne aji ami khan ke bhal din dia time te tai laga naam toh mahima kuribo lage, aro tai ke ami khan ki kam kuri dibole ase, etu toh thik time te ami khan kam kuribo. Kali toh kineka laga din ahibo najane, etu karne ami khan ke eneka Isor pra ami khan laga life toh bhal pra rakhi dile toh ami khan etu din toh hodai count kuri kena aro tai ke update kuri kena hodai prarthana kuri kena rukhise koile toh sal to sal eneka Isor pra blessing kuri dia ami khan jani ase. God purpose in my life ena koi kena ase. Etu ami khan laga life toh Isor pra tai laga kam nimiti, tai laga ekdam important ekta hua karne etu prithibi te pathai dia laga ase. Etu karne yate etu life ekta toh kineka thakibo koile toh Psalms 90:12 te ketia sabo, yate eneka likhi kena ase. Ami khan laga mon toh hoshiar kuri kena thakibole karne moikhan laga din toh hisab kuribole moikhan ke hikai dibi na koi kena Psalms 90:12 te ketia sabo, tate ami khan likhi kena dikhi ase. Aro Psalms number 118:20 te ketia sabo, tate eneka likhi kena ase, "This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it." Etu bacha khan bi etu gana hodai kuri ase. Etu moi etu, "This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and to be glad in it," eneka koa. Etu gana toh chorus gana ekta ase, aro hodai ami khan bacha khan kura huni ase, ami khan bi kuri kena dangor hoise etu pra. Aji toh moikhan laga din, etu Isor pra banai dia din ekta ase, aro ami khan tate ami khan khushi pabo eneka koa laga gana ami khan hodai kuri thake. Etu pra Isor pra banai dia din ekta toh ki ase koile toh ami khan ke jonam kuri dia din ekta ase. Etu pra etu din toh bishi important din ekta ase. Ami jonam kura time te, ami jonam kura time te ama baba toh bishi khushi paise. Ami chukri bacha ekta pa karne ami laga ama baba bishi khushi paise. Aro apni chukra ekta pa karne apni nimite ama baba toh bishi khushi kura din ekta ase. Etu pra etu din toh ami khan napauribo lage. Eni ami khan example ekta etu birthday din, etu toh ketia bi napauri kena sal to sal apni ke etu din aha time te Isor ke thanks dibole toh bishi hok ase. Kile mane bibi thakise, dangor hoise, aro jawan hoise, aro ama baba hoise, aro buri bura hoise, aro buri bura hoile bi ekdam eneka sal 80 aro 90 plus aro 100 plus eneka rakhi dia toh etu Isor pra apni ke hodai din, hodai rati, hodai sal apni laga life toh eneka morom kuri kena eneka tani kena aha laga din ekta ase. Etu pra etu din toh ketia bi napauri kena Isor logote prarthana kuribole, Isor ke thanks dibole toh etu bishi hok ase. Kile koile toh apni logote eki jonam kura bacha khan kunuba toh muri jaise, aro takhan kunuba jawan time te murise, aro kunuba toh eneka bura buri eman nohoa time te muri jaise, kunuba bacha time te muri jaise. Eneka hoi kena Isor pra ami khan laga life te birthday din etu toh bishi important din ekta ase example te. Aro apni success kura din toh manu khan pra success nokura time te apni toh success kuribole dise. Etu din toh ketia bi napauribo lage. Aro manu khan shadi kuribole time napai. Eni najani kena etu hobole napari kena enika accident te family hoi jai. Hoile bi apni laga wedding day etu toh ketia bi napauribo lage. Aro apni laga life te ki hoile bi success kura din etu toh ketia bi napauribo lage. Etu karne ami khan aji ami khan ke banai dia din etu toh ketia bi napauribo. Jua posong te ami khan Father's Day manise, etu nishina ami khan laga life te ama baba khan nimite hoile bi, bacha khan nimite hoile bi, Isor pra 10 toh enika hisab ekta kuri kena ase. Etu 10 toh ketia bi napahoribo lage koi kena ami khan pra yate etu Bible khan pra, "This is the day that the Lord has made, let us rejoice and be glad in it." Etu kotha toh ketia bi napahoribo. Aro Jeremiah 29 aro 11 te ketia sabo, tate ami khan pra likhi kena dikhi ase. "For I know that plan I have for you, declare the Lord, plan to prepare you and not to harm you, plan to give you hope and a future." Ena koi kena dikhi ase. Moi eni rap prai moi laga muk te ki ula ase, etu puri dikha ase. Apni khan pra bhal pra nijor laga Bible pra janibo. Etu ami khan laga life nimite, etu apni khan nimite ki program banai kena ase, etu toh moi jani kena ase koi kena Prabhu Jisur pra koi ase. Aro etu toh apni khan generation bhal jabo karne laga program ase. Hoile bi apni khan loss kuribole nohoi. Apni khan future etu hope ekta karne ami laga kapchan program toh etu ase, etu di ase, enika koi kena ase. Etu pra ami khan laga life te etu ki program ase, etu apni nimite dukh diktar te pathai dia hoile bi, khushi pra hoile bi, tai laga purpose ekta thaka karne etu prithibi te pathai dia laga ekta ase. Aro ami khan ke future program ekta thaka karne, future laga program ki ase ami khan toh najani, hoile bi tai pra toh bhal pra ami khan nimite etu jani kena thaki ase. Etu toh loss karne nohoi, hoile bi apni khan etu ekdam labh hobo karne aro future laga program bhal hobo karne ami khan ke dukh diktar hoile bi log kuria ase. Etu karne ami khan laga life toh ekdam Isor logote update kuri kena hodai ami khan laga dukh diktar ki ase etu Isor logote enika koa bachi kuri kena ena thakise koile apni laga life toh etu karne 90 plus, 100 plus aro 80 plus, 70 plus, 60 plus aro 50 plus enika ja ase. Etu karne etu moi laga life ke bi Isor pra ama baba ke morom kuri kena ami chukri bibi ekta jonam kuri kena aha toh Isor pra moi laga life bi etu 40, 50 enika Isor pra moi laga life bi eman tak tani kena aha toh Isor logote ami bishi khushi pa ase. Etu pra etu din toh ami khan nimite kiman bi khushi din ekta ase koi kena ami khan jani ase. Lamentation chapter 3:22 to 23 te ketia ami khan pra sabo, yate enika likhi kena ase, "Because of the Lord great we are not consumed, for his compassion never fail, they are new every morning. Great is your faithfulness," ena likhi kena ase. Isor pra Prabhu Jisur etu dangor toh ketia bi khotom nohoa laga, tai laga morom dangor etu ketia bi ami khan pra khotom nokuribole laga ase. Aro takhan toh hodai morning notun notun etu hope dangor ekta thaki ase enika. Yate ami khan etu moikhan kotha pra yung lai enika koi. Aro Lamentation koi. Etu tate ami khan 3:22 to 23 te ketia sabo, Isor laga morom toh kiman bi dangor ase. Aro tai laga morom toh dangor aro etu mercy kura etu toh ketia bi khotom nokuribo. Enika na khotom nokuribole laga kotha kotha koa te ami khan pra pani ulai ase. Aji morning bi ulai ase, aro kali bi ulai ase, aro next morning bi ulai ase. Hodai din ami khan pra koa laga pani ula nishina Isor laga morom toh enika ase. Etu sal hi bishi nishina, aro next year laga blessing hi bishi nishina enika. Manu kunuba toh enika jai, aro kunuba manu toh etu sal laga dukh hi bishi nishina, aro next year laga dukh hi bishi nishina enika jai. Hoile bi etu sob toh Isor pra ami khan toh future te purpose ekta karne tai pra etu prithibi te ami khan ke dukh hoile bi khushi hoile bi dia laga ase. Toh future laga toh ami khan etia log kura nimite ami khan khushi pai, etia log kura nimite ami khan mon dukh pai. Isor pra ami khan ke morom nokuri na ki ena dukh pa khan toh enika bhabna kure. Hoile bi Isor pra future ekdam bhal pra saising kuribo karne ami khan laga aji laga dukh diktar program etu toh etu future bhal hoi kena generation ekdam bhal pra jabo karne ami khan laga life te etu dukh diktar aha toh etu karne ase enika koi. Etu karne khushi din te thaka khan bi Isor logote prarthana kuri kena tai ke thanks dibi. Aro mon dukh te aro ekdam kobo napara laga halat te ahi kena log kuri kena thakile bi Isor laga morom future karne ami ke bhal rasta ekta ase enika jani kena ami khan laga life toh jaise koile toh Isor para ami khan ke blessing kuribo. Etu karne ami family hoi kena ja time te ami ke chukri tinta Isor para blessing kurise. Aro enia takhan tinjun enika saile bi ekdam mon para napungchi kena na enika khushi pa takhan tinjun chukri pa toh ami enika khushi paise. Aro hoile bi moi etu napungcha ekta nishina ami hodai din etu chukra bacha ekta lobole mon jaise. Isor ke bishi prarthana kurise, Isor para ami ke etu chukra ekta morom blessing kurise. Etu din toh ami ketia bi pauribo napare. Etu para moi Isor ke 16 years tai laga life enika bhal para rakhi dia nimite aji bi tai laga birthday te moi etu message apni khan sob ke ani di ase. Ami nishina mon dukh thakia aro ami nishina khushi pa khan etu hodai update kuri kena thakibi aro hodai Isor logote gyan mangi kena, Isor logote life long mangi kena enia thakise koile toh Isor para ami khan laga piche te bi takhan laga life te etu update toh ketia bi napauribo. Hoile bi khushi din bi pauri jai aro dukh dikdar din bi apni ke Isor para heal kuri dia din bi pauri jai. Apni promotion pa etu din bi pauri jai. Wedding kura din bi pauri jai. Aro apni ke Isor para blessing kura etu din bi pauri jai. Ena hoise koile toh Isor toh khushi napabo aro ami khan etu update naha time te ami khan laga life te ekdam Isor ke thanks dibo naparia laga halat ekta te ahi jabo. Etu karne hodai din ami khan update kuribo lage. Ami kobole mon hua toh, hoi, etu update kuri ase koi kena, kunuba para toh nijor laga birthday ase koi kena, jawan chukri jama kuri kena, Isor para monjur nohoa laga kotha kuri, Isor para khushi napa laga khua loa ulai kena khai kena, aro kinaka thaki ase etu, Isor kinaka monjur ase etu najani kena, ekdam Isor khushi napa laga kam kuri. Etu karne etu khan ami khan para correction dibo lage, ami khan laga chukri khan logote, ami khan laga bacha khan chukra khan logote, aro ama baba hoile bi etu nijor jonam kura din, atma te jonam kura din, aro wedding kura din, aro apni promotion pa din, apni job pa din, apni success kura din, etu toh ketia bi enika nisa pani khai kena, nohoile manu ke jhagara kuri kena, manu ke thokai kena enika nathakibo lage. Utu din toh ekdam sapha enika rakhise koile toh Isor para ami khan laga life toh future karne bhal nimiti banaise enika koa. Etu din toh Isor para banai dia laga din ekta ase. Enika koa nishina ami khan sob para etu din ekdam separate Isor logote enika, tai logote ami khan laga dukh ki ase etu koi kena thakibo lage. Etu first te koa toh Psalms 90 aro 12 te koa toh etu khan hisab kitab kuribole moikhan laga mon te hosa laga ki sapha ase etu toh moikhan study kuribole moikhan ke hikai dibi etu na din khan hisab kitab kuribole moikhan ke din toh bhal etu hikai dibi enika koi kena ase. Aro second te ami khan ke Isor para banai dia laga din ekta ase. Number 3 te ami khan para toh najane dukh dikdar aha aro khushi aha etu din bi Isor para toh future ami khan bhal hobo karne tai para ami khan laga program sob jani kena ase. Etu toh dukh dikdar loss hobole din karne nohoi, hoile bi apni khan ekdam bhal para jabo karne ami apni khan laga program toh jani kena ase enika koa laga dikhi ase. Aro Lamentation te koa toh etu din toh Isor para ami khan ke ekdam tai laga morom dangor toh khotom nohoa, ketia bi khotom nokuribole laga blessing ekta din ase enika koi. Aro takhan toh hodai morning etu notun notun nishina he aro hodai hope thakia laga he ami khan ke enika Isor para dia din ekta ase. Ami laga life thaki kena ama baba hat te bibi ekta nishina aro chukri ekta nishina enika ahi kena wedding kura piche te etia toh 23 years enika hoi ase. Etu enika ja time te aro moi laga sal toh ama para jonam kura sal toh 100 te adha hoise. Hoile bi aro bi moi bacha nishina he bhabna kura nishina Isor para etu Lamentation te koa toh etu para koise na ki enika moi bhabna kuri ase. Hodai notun nishina he bhabna kuri enika koa toh hodai aro notun nishina he hope thakia toh hope dangor thaka toh ami etia kiman tak ahise, etu para aro 60, 70, 80, 90 iman tak Isor para ami laga life tani kena ja time te kiman tani kena jabo, kiman rakhi dibo, kiman moi mati hoi jabo, iman tak aro moi laga life toh aro bi bhal hobo, bhal hobo nishina ami khan pra bhabna kura etu nishina na, example koi ase, etu nishina ami khan laga life te Isor jania laga toh hodai nutun hi ulai enika koa toh, hodai hope thake enika koa toh. Etia bacha pra success hoa anibo. Aro etu piche te grandchild khan pra etu success anibo. Aro takhan laga junam din ami khan pra dikhibo. Aro etu third child khan, etu grandchild khan, etu bi dikhibo nishina, enika hope na, buri bura khan pra enika hope thaka. Aro nijor laga bacha ke morom kuri, grandchild khan logote hi bishi morom kura nishina. Aro third child, etu khan grandchild etu dikhile hi, etu third generation dikhile hi khushi pa nishina. Enika khushi pa toh ketia bi khotom nokuri kena ami khan laga life upor te etu aha nishina Isor pra tai laga morom toh, Prabhu Jisur laga, Prabhu Jisur toh ketia bi khotom nohoa aro tai laga morom dangor toh ketia bi khotom nokuribo. Aro takhan toh hodai nutun nutun nishina hi ami khan tai ke hope kura toh thakibo enika koa toh etu nishina bi koa laga ase koi kena. Moi aji din toh bishi important ase moi karne, etu karne Isor ke thanks di kena moi ke Isor pra morom kura, moi laga prarthana te Isor pra answer kuri dia laga din ekta ase. Etu karne etu moi laga chokra birthday time te kiman jun aji laga din te birthday ase, apni khan sob ke happy birthday etu koi di ase. Isor pra next year bi enika din bhal ani dibole Isor pra apni khan sob ke blessing kuri dibe koi kena moi etu message khata pra apni khan ke koi di ase. Kiman jun pra hunise, Isor pra apni khan sob ke asis kuri di. Next video te bi ami khan khushi pra log kuribo de koi kena moi etu message yate khotom kuri ase. Thank you. God bless you all.